Stadiwm Dinas Caerdydd ydy'r lleoliad. Hwlffordd yn croesawu Shkëndija o ogledd Macedonia. Yr ymwelwyr ar y blaen o gôl i ddim yn dilyn y cymal cynta. Richards ar croesiad! Mor agos. Martel Taylor Crosdale o ddo i fewn amdani unwaith eto o fewn trwch blewyn y fanna. Richards. Cyfrif bach yn drwng ynddo fo. Fawcett! Dynnu ar draws wyneb y gôl, ond o bosib cyfle gorau'r hanner cynta i Hwlffordd. O, hyfryd. Dyma gyfle fan hyn i Shinari, a dyna ni'r arbediad gwirioneddol cynta i Zach Jones. Hyfryd gan Richards at Whitmore! Cyffyrddiad o ddiar Tyrese Owen. Saki yn gryfach na Taylor Crosdale. Rwydd hynt hefyd, Clisman Saki. Cyfle clir i Eraldo Shinari. Cyfle eiraid i Eraldo Shinari. Cresnishi. Mi o'na ofod yna ar peniad. Dwi'n credu mae Meftan a Dili gafodd y peniad. Zach Jones ar ei hôl i. Brzezinski at Hawkins. Y peniad gan Ricky Watt. Mae yna gyfle fan yna. A mi oedd Tyrese Owen i fewn. Wel, cyfle clir. Gyfle yn yr hanner cyntaf yn do. Mae'n gyfle arall yn yr ail hanner. Shinari. Totre. Eisiau troi heibio i Bog. Totre. Cael ei lorio. Di hwnna'n gic o smotyn a chdi Shinari fewn amdani. Bale yn cael i'w fflirio. Shinari. Mi gafodd o le i groesi'r Bale. Y peniad gan Saki. A mi oedd angen yr arbediad gorau'r gêm gan Zach Jones. Mewn y daw, y gic yn ddofn at Ricky Watts. Watts a'r peniad yn ôl i Dor Hwyd. Chacin i gwylio i'r holl ffordd. Brzezinski, penderfyniad Brzezinski wedi cael ei lorio os y gic o'r smotyn. Be di penderfyniad y dyfarnwr? Reit ar yr ymyl. Dyna pan bod y golwr yr ochr bella. Dyna pan bod angen yr arbediad Wilson yn mynd am y gornel bella. Arbediad campus gan Dafor Taleski. Ac os yna et y 2 funud ola. Ond o Wilson, mae gyn fo dafliad hir. Mae'r dynion mawr yn dod i fyny o'r cefn. Wilson, sychu'r Bale. Tafliad a la Ben Tozer yn fan hyn. Ond hwnna'n cael ei chlirio. Richards, cyflwynodd eto i Wilson yn ôl at Richards. Ond yna le fan hyn, mae'n amser i Wilson. Mi oedd angen croesiad gwell. Y Bale ddysgu ni Lee Jenkins! A mae'n cymryd gwiriad i gefn y rwyd. Ac yn hwyr yn y gêm. Hwlffordd yn union i'r sgôr. Da ni'n mynd i mewn i amser ychwanegol dybiau. Hawkins, y peniad Jenkins yn enwaith eto. Ni wirodd i garedig i ddwylo Dafor Taleski. Felia. Saka yn chwarae'r Bale yn hir am yr hediad i Maximoff. A Maximoff yn cyrraedd y Bale cyn Zach Jones a dihangfa i Hwlffordd. Maximoff. Edrych i greu lle am yr ergyd yn ôl at Maximoff. Mi nath o'n gampus. A mi gymodd i'r gwiriad oddi ar Kai Whitmore. Hawkins. Mi nath Harry John ledd o Ben Fawcett. Mi gafodd o beniad a mi oedd na'n gyfle clir i Ben Fawcett. Ydy'r gallu, ydy'r
sgil gen Eraldo Shinari i godi'r bêl dros y mur ac i'r rwyd Shinari. Ni ath o'r ochr arall. O'r ochr arall i'r postyn, diolch i'r drefn. Ateb Maximoff. Dyma Ramadani. Ramadani mynd o bell. Jack Jones. Diar mi. Gomor, dawnsio ar ei linell. Dan Hawkins. Hawkins, o mae di methu. Hawkins, heibio'r postyn. Mae Jack Jones yn gwybod sut i arbed cicia o'r smotyn. Dim ar yr achlysur yma. Felly Krasniqi yn rhoi yr ymwelwyr ar y blaen. Richards. Dim yn rediad hir. Richards. Dim gobaith o gwbl. Haverfordwest yr un. Tywed chwith Shinari. Ac yn ei methu hi. Arbediad gan Jack Jones. Wilson, dyna chi sut i gymryd cic o'r smotyn nefi wen. Taro'r postyn! A dilyn taro'r postyn a mae'r fantais a'r momentum heb unrhyw amheuaeth efo Hwlffordd. O sgorith o rwan, mi fydd yn rhaid i Shkëndija sgorio'r un nesaf. Whitmore! Man bach! Wel, am gic o'r smotyn ragorol unwaith eto. Mae'n rhaid iddo fo sgorio. Mae'r pwysau yn sylweddol ar isgwyddo fo. Jack Jones yn dawnsio ar y llinell. Xhaka. Cymeryd i amser. Xhaka. A'i gefn y rwyd. A'i Ben Fawcett fydd yr arwr i fynd â Hwlffordd i dir nad ydyn nhw wedi bod yno fo'r blaen. So fawr o rediad gan Ben Fawcett. Fawcett yn herio Teleski. Fawcett wedi methu! Mae o wedi chodi hi dros y trawst. Ramadani. Mae'n rhaid iddo fo sgorio. Isaac Jones fydd yr arwr. Iawyr! Jack Jones! Yn ei harbed i unwaith eto. A mae Hwlffordd drwodd i ail rownd ragbrofol Cyngres Europa ar giciau o'r smotyn. Maen nhw wedi curo Shkëndija o Ogledd Macedonia. Drychwch ar y dathlu.